Gelê temaşekar ezîz, şewê şima xeyr ib, şûn şima xeyr ib. Ma yona bernamo Zazakî di ma hê huzur şima di. En bernamê ma di di heb misafir mi erciyayê estî. Ez yin dawet bikir. Ma îtya di derheq şîîrî û best û dêrûn û derheq zûn Zazakî, ferheng zûn Zazakî ma qal kên. Misafir mi verîn Kekê Suleyman, Suleyman Ertuğrul, bestekar, şaîr. Kekê Suleyman, ti xeyr ome? Xeyr mende, sare çimû ser xocam. Sekên selamet, durum to? Selamet. Allah razı, teşekkür ederim. Belê. Misafir mi bînîz omo Mustafa Ballı. Hocam, ti xeyr ome, Mustafa Beg, ti xeyr ome. Sen buyurun. Veng mi yen? Mustafa Beg, veng mi yen? Veng yen xocam. Veng yen xocam. Anka ome. Belê. Rî tu rind ma ra nêsîyeno, pê tu de aya çi esta, çiley ha pê tu, elektrîk ha pê tu, ha. Ha, inkê bi. Inkê bi. Ti xeyr omeyê, sarê çimû ser omeyê. Ustaz. Emin bi, çimon mi ser. Huma şima ra razî bo. Şima senîn? Elhamdülillah. Keyf şima baş, înşallah. Allah razî. Allah razî. Çimon mi ser xocam. Senîn, baş durum? Kekê Suleyman ti şinasnên? Nyo, nîye? Îno bike, ez, ma raştî emno nîyomey, feqet ez î şinasneno. Belê, Kekê Suleyman meşhur o, yê nişinas çin o. Ez yê xebate î ra şinasneno, ma teqîb kenî, maqsed şinasnayîş çî ser ma va. Ma raşt, qismet nêbi, ma raşt yemno nîyomê. Ena va merdum ma erjîyaya. Göre Tirkîya de hemî zî ti vêr Tirkîya de zî, yanî heta Azerbaycan ti vacî, Îran ra, hêt Ewropa ra zaf heyronî est. Kekê Suleyman, ma hîn, ma nipersên, ma nivon Kekê Suleyman xwu bid şinasnayîş, ma vercû ma Mustafa Beg re ma persi. Yo pers ma est, ma von Mustafa Balî kom, wa xwu bid şinasnayîş, enî temaşakar ma wa tu bişinas. Kerem bikir. Çimon mi ser. Ez Hênî ra yo, ez zerrê Hênî ra yo. Nomey mi Mustafa Balli. Wellahî şenikey ra zon ser yew mereq mi bi. Mi va ez gere xeyr ser yew xebatêk virazo. Îno bi ke ez 50 serr zon ser xebetîyayo. 50 serron ma ay ferheng ard meydo. Êda ma extîyaron ma ra persayî, maqsed ma gelêk yew araştirma viraşt. Û Humay qismet ke ma çîk ard meydo, 440 ripêl. Şima zî dîyo înşallah. Maqsed eno bes nîyo. Eno ma vacî ki yew bo virazên, ma yew koronaya, înşallah qismet bibo, ay bînî ser tamam bik. Ya, ya. Ay wa yew îstek ma esto. Herkes yo kerra ruen, bir pêser diyes virazyen, o diyesiz diyes ben tamam bon virazyen, bon şîyên kêver, kêver ben dew, dew bî pîl ben şehîr, şehîr bî pîl ben metropol. Çend şehîr omey yo ca bena dewlet. Dinya anqede pê, yanî, her kes pêr xwu ra yo çî kift berz, kift ma îna vûn de kift berz en gure, her kes yo paşt bi ci, dawa yena sere, bena şina sere. Belê. Belê, ma anqede. Ena o. Belê. Ti, ez en temaşakar ma nîyozun belkî Mustafa Beg inkê rahatsız, her reşun doktor tedawî ben, fîzîk tedawî. Ma tira rica kerd, pa ena nêweşîyê xwu ra, pa en hal xwu ra, semêd Zazakî ome, bi meyman ma, bi misafir ma Homay qal keno. Pê kelîmo ma nişkenenê îzah biki. Kelîmê tu nivecên pûn, tu yo emir xwu do en zûn Zazakî seri. Enên pê kelîmo ma nişken îfade bikir. Înşallah ma guerê saetêk, di saetêk ma îna yo bîno sohbetêk kên. Ma zî tu şinasnên, enî temaşakar ma zî înşallah tu şinasnên. Eka Kekê Suleyman de vindir emiş ma rê von sema verco yi ra pers e. Kekê Suleyman. Bira Allah, Allah şifê xêr bid. Allah şifê xêr bid. Humay tu ra razî b, Humay tu ra razî b xoce. Çiman mi ser. Kekê Suleyman, ti hefte çinî yo besto newe yona mîjdona newe donî ma. Ti marş viraşt, en pêra marşê Zazo tu viraşt. Uca ra pê zî derheq Munzurî tu yona beste viraşt. Ti vercu kumê ma rê onên? Yo Zazakî, yo Tirkî mi viraşta Munzur ser. Ewil evuna, ewil ez hevalon xwu pers, vajê ma pê marş başlık înşallah. Belê, bo îtya ti mesajo vînenî yo ez biyar çî, biyar ekran. Mesajo Mehmet Çakar o îtya. Mehmet Çakar o îtya. Ma win xeyr omo. Wiz vun şewê şima weş bu gelê çî. Kek Suleyman vînbîyayo ho ça o vun bo. Vun Kek Suleyman vînbîyayo ho ça. Ma inke ma virazên. Evet, belê, Ahmet Çiçek o îtya. Ahmet Çiçek o îtya. Mahmut, Solmaz ho îtya, wunîyenî ra silawu rez bo. Kekê Suleyman, ez în qal nike. Ez 10-15 deqe qal niken, ti sek bik, kin bik. Eyvallah, eyvallah, teşekkür ederim. Gelê ombazon, şima pîyor xêr ûmê, sarî şima ser ûmê. Mi yo ara, şima zûn, mi yo yazî nuşt, mi va ez yo ara yayînûn. In ara xelek heval mi ra va, wextê dûr vindên, ti hen emek do, honê çi baştê yayînik. In durum Abdullah Hoca wextê mi ra va ez asla nişkena yi bişik. Gerçekten ebine şikyawa. Ebine şikyawa, ayra mi yayîn ca verda. Ama Abdullah Hoca, Burhan Hoca, Burhanettin Hoca, in cê yin şey alınmıyor. Tabiri caizse, Abdullah Hoca va, ümş ma yo yayın virazên. Mi va, va çiz biyedeb. Mi va tamam. Wextê Abdullah Hoca, Burhanettin Hoca va se, hîn aya qal ser qal çîne ma vaj. Peki, hendê qisayîş bes ewna. Gelê ombazon, şima zon, mi yo çi viraşt? Mi yo marş Zazûn viraşt, ilk yo marş a. Hetanî ke yo marş ewna xeyr nunusîyawa. Înşallah bad ene mi, înşallah şima hîne hol çi gueşdarî kên marşûn. Mi yo başlangıç viraşt, înşallah peynîyê yi hol yena. Ma başlık çi marş ser de, bacê ma sohbet hone dewam kên. Gelê Zazûn bêrîn pêser, gunê in zûn ho mîl ma ser. Umik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Gelê Zazûn bêrîn pêser, gunê in zûn ho mîl ma ser. Umik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Çermik, Çüngüş, Çinar, Hanî, Solxan, Sorek, Qulp, Erxanî, wa çonî vay Zazê çînî, alem bizûn ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xebat kenî. Umik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Diyarbek, Xinis, Hazro, Hanî, Maden, Mazrik, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, alem bizûn ma hê yenî. Tatwan, Tekman, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bi, ma vûn in zûn zûn Aryanî. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirabî yo qal. Ena dehwê ma pîyorina, ti yardim bik ya Zülcelal. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirabî yo qal. Ena dehwê ma pîyorina, ti yardim bik ya Zülcelal. Dersim, Pertek, Hozat, Hanî, Licê, Zara, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, alem bizûn ma hê yenî. Pîran, Varto, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûn ma nîweş ma kên gûn. Qomperestî ma hes nîkên, ma vûn ma bêrê yobînî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûn ma nîweş ma kên gûnî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vûn ma bêrê yobînî. Sason, Dêrik, Selîm, Hanî, Egil, Gole, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, alem bizûn ma hê yenî. Xarpêt, Kixi, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Ma vûn in zûn zûn Aryanî. Ma vûn in zûn zûn Aryanî. Yanî tu ma ard heyecûn, tirkî vûn, vûn tüylerim diken diken oldu. Maşallah. Zaf weş. Zaf weş. Hocam, gereka marş gereka o tiri. Gereka wextî yo marş însun wen, cara ay çi, Muy gereka zê telî. Înşallah, înşallah maş hol bîya vuna. Înşallah, înşallah. Filatî Bey, hoş geldiniz. Sağ olun. Filatî Bey, Filatî Bey ho îtya. Filatî Bey yo şîîr Darênî nuştu, zaf weş nuştu. Tirkî nuşt, Darênî, derheq Darênî. O me vizêr programê yo çî, grubê genc Darênî esta vun, Genç için Bir Saat. Grubê mi dawet ke, mi te program viraşt, o mi o uca wend, zaf weş mileta şî, înşallah ez ay dun gazete zî. Ez Filatî Bey ra müsaade bîr, ma dun mahalli gazete wa. Abdullah Hocam, heta çi vaj, ek müsaade tu esta. Îtya bine tirkî qal bik, çünkü Filatî Bey zazakî nîzû, semre hiç. Evet, evet. Filatî Bey bizim değerli şairlerimizdendir. Türkçe şiir yazıyor. Zazaca bilmiyor, Kurmanci biliyor. Genç için bir şiir yazmıştı. Dün Genç için Bir Saat programında da o şiiri okudum. Bayağı bugün gençten sordular. Yani bu şair kimdir, tanımak istiyoruz falan. Dedim inşallah günü gelir gence davet edersiniz. Şiir festivali yaparsınız. Efendim gelir şiir okur mu var? Belê. Mustafa Bey. Buyur hocam. Mustafa Hoca, ti weş şîîro onên, îrtîcal enen qede ezber tu de est, ti weş şîîro onên. Îna pê şîîro ma dest kên pê, înşallah. Uca ra pê en ferheng tu ma, ferheng tu, hama êr iz yoy mi r telefon ke va qij mi ho Malatya va qij mi yon Darênî, tu yo ferheng mi, ferheng bid ci va. Çi ferheng tu, Huma şima ra razî bo. Huma şima ra razî bo. Ena va yew program şima virazenî, şima ma don şinasnayîşi, zon iz don şinasnayîşi. Huma xeyr şima qebul ik, şima zaf gurê de rind kên yanî. Esasen merdim qedirgiron wext weşî ço qîmetî nêzon. Badîyen, bad, Allah emir tu saet weş, emir derg bid. Umumiyetle çok hemîn şar xo de qîmetîn nîn zonayîş. Badî uca ra da ra şî hema qîmetîn yên zonayîş. Çê yo şîîr tu vîrd est, ti ma r yo şîîr xo bon. Wellahî ez bono yew. Ti şîîr xo bon ci, en temaşakar ma etya, temaşakaro ma mesaj nuşta. Burhan Ahmet vat, şewê şima weş û xeyr selamet. Abdulbaki Şerifoğlu, Abdulbaki Şerifoğlu, yiz vat, ha, yi vat se, vat şewê şima xeyr vat, xeyr selamet ome. Filatî Yazıcı vat, selamun aleyküm hocam, hayırlı akşamlar ve iyi yayınlar diler sizlere ve şahsınızda konuklarınıza en kalbi selam ve saygılarımı sunarım, teşekkür ediyoruz. Zaza Ali vat se, vat hayırlı akşamlar cümleten, heyecanlı Zazaki demiş. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Xeyr ome, selamet ome. Mücahit Sağlar Bey, şewê şima xeyr vat, xeyr selamet ome. Ali Meymandar, ti şinasnên Ali Meymandar? Mustafa Hoca. Ez pêrin teqîb, ez pêrin teqîb keno. Zaf qedirgiron yo merdim o. Xebatê hem genc o, hem iz zonayo, hem iz giron merdim. Maşallah cir. Vat şewê şima weş bo, Almanya ra şima rî zaf silomu bo. Vat şima selamet. Înşallah qismet bibo ma, înşallah qismet bibo ma rojîk ma pêr têdir bêr yew ca. Înşallah, înşallah. Înşallah. Hîn bo Zinar vat, şun şima zero. Vat, xeyr ome, ser şima ser ome. Mahmut Ataş ti şinasnen, Mahmut Ataş. Ti çê dîyo? Mahmut Ataş. Hocam, Abdullah hocam, ti eşken yiz bî. Ataş bî. Mahmut Ataş, Mahmut Ataş gereka verco, ti zon prensîplî merdim, prensîplî îna tîtîz merdim. Yanî îna, ay ra çî verco ra gereka ma hazirlay ma bibîn. Înşallah ma musnên. Înşallah. Mahmut Ataş, îrtîcalen enqede ezber ra şîîrû onen, o îna weş îz onen. Yanî sok onen, o şîîr xwu sok onen, ay gueştarî kenî, temaşa ken, îna o haletî ruhîye yine se ho dewi de veyahut dayê xwu rê vono, şîîr derheq çin o, ca de îna merdim fînen mîn aya o çî o xeyal ay gurî fînen de enqede weş onen. Yanî yi ra weş yona mi nêdîyo hama enqede weş şîîr wendiş id yi ra diyar ma hama ço nêdîyo, maşallah. Maşallah. Zaf weş onen. Hocam, mi eşkeno yew çîk vajo? Belê. Ez eşkeno yew çîk vajo? Belê, belê. Xwura ma va, yanî kê heskerdiş xo, dua kerdiş xo, pey zon may xo vajî, ay weşêr çîk çîn o, ona nîyo? Belê. Humay en zon daw ma, semedik ma pey xebêr bide. Ay kesik mane zon iz bibib, yanî bêhumayî ken, ona nîya qeyal. Belê. Belê. Eger xocey ma çîk onen se, çî, ez eşkeno. Haydar Şahin, Haydar Şahin xebatoya ma derheq Zazakî de emekdar ma o, xeyr omo, silom daya ma o, xeyr omo, silmet omo. Burhan Üçdağ, saet şima weş ib vat, xeyr silmet ome, şima pîyo sarî çimû ser ome, şewê şima xeyr ib. Kerem bikir, Ustaz Mustafa, kerem bikir. Baştaki tişê nere? Ma von ti şeyra. Ti şeyra wesar nîno dewê ma. Ti şeyra tim vewr û varit, tim hewa û serdî yeno. Ti şeyra çîk nîno kaşkerdiş, ez bêwayer moneno. Ti şeyra çew sey to nêewnêno mi ra, çîk cayê to nêgêno. Ti şeyra ez nêbeno sey verî. Ti şeyra kiştikê mi tim nîmcet, zerrê mi tim şiktey monena. Ti şeyra nê roja konû, nê vila konî, nê teyr sêr daron ma di ronênî. Ti şeyra pêl ma şikênî, çok ma qerefênî, ti şeyra qeyo ma pîl yena. Ti şeyra çîk nîeşkeno mi bido hewir, ti şeyra çîk nîeşkeno mi bido bermir. Ti şeyra ez nêvono ti rindey vîna, ez nêvono ti mirad xo bîga. Ez qayîl o ti zî sey mi kaş bika, ez qayîl o ti zî rojo rind nêvîna. Ti şeyra zon mi qefelîno, çimî mi benî tarî. Ti şeyra fêk mi ri nîn ez vaco, bonî ti nêşeyra, qey Humay ti nêşeyra, qey Humay ti nêşeyra. Ti şeyra şit may to tor nêbeno helal, ti şeyra dinya tepa geyrena, ti şeyra aw hên nêbena zelal. Ti şeyra ez qayîl nêbeno ti şeyra, Ez qayîl bibo, ay corî qayîl nêben ti şeyra. Ti şeyra bira safî nêbena. La ez reyna zî zono tik şeyra, la tik ona ason nêşeyra. Tik mi bikişa hama şeyra. Tik mi bikişa hama şeyra. Eyvallah. Eyvallah. Baş. Huma şima ra razî. Serî çimû ser. Ti, Qusur ma, qusur ma, ez af bikim, nefes mi zaf şinî ez. Belê. Ho yene de rahatsız o. Ay, feqet ma nişikit ome bername ma, ma îna binê, her roj şin tedawî yen, rahatsız şima ene bizonî. 15 ser en ferheng ser, 15 ser xebitîyo. En ferheng Zazakî viraşt. Maşallah. Yo emir do Zazakî ser. Hem ferheng viraşt, hem îz, hem şîîr nusen onen, tab ay ez vate verino. Vate, derheq vate verino di zî xebatê yi esta. Aynik ma zûn. Hema zaf xebatî est ma nîyozûn. Mesela tîyatro, tîyatro xebitîyo, futbol xebitîyo, zaf xebatê yi esta. Feqet ma hema newe şinasna, ma erê mi bi xwu zaf merdim şinasnen, mi bi xwu newe şinasna, ez pê zaf kêfweş bîya. Sarî çimû ser. Kekê Suleyman. Qol Tirkûna, qol Tirkûna. Mi fê ke veng no meme? Veng no meme? Qol Tirkûna vun geç olsun, güç olmasın. Ma zî geç tanımış, rehatî bana. Belê, mesajo bon, mesaj tu ra nêsen kekê Suleyman. Mesaj tu ra nêsen, yala. Esen, biraz esen. Tu ra esen de bon. Ti bon. Ti bon. İlhami Gelen şair, şair, hem Tirkî hem Zazakî şîîrû nusen û weş îz onen. En bername ma Murat TV diz bi misafir, Homa tira razî b. Silom da ma, aleyküm selam, ti xêr ome, sarî çimû ser ome. Mahmut Ataş, Mustafa Bey ra von, von zere û cîgerî tu weş bo. Ali Meymendar zerrîyê tu weş bo, şîîrî zaf rind o von. Mahmut Ataş Homa yo şîfeyê xeyr bid tu von. İlham Gelen zaf silom biker kekê Suleymanî r von. Wele teşekkür kena. Zaf zaf teşekkür kena. Homa şima ra razî b. Pêrinor. Kerem bikir kekê Suleyman. Înke ena besta peyîn nawi ma viraşt. İlk olarak in yayını da ez a wunena. Gerçi mi eşt Facebook ama yayını hema nawi ez a wunena. İnşallah şima begum kên, ez nizuna. Mi ra nuştiş, wendiş, in begum şima ra. Awkê Munzur zaf yo cêr ra vejyena, wisar di yen zê yo laser zêyena. Umnun payîz çirê ya kemî bena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çirê ya kemî bena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma çonî zun ina aw ça ra yena, ya ehnd rinda harî çoyîr wîyena. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemedya serdina, ya çi weş ha mîyon birûn id gêrena. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa, ya heyata, ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê îlaca dermûna, kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vûn ser 12 aşm ha yena, ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa, ya heyata, ya delala zaf başa. Ertuğrul vûn ser 12 aşm ha yena, ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa. Homa saet weş bid. Tu en beste bisiyar beste. Vizêr şonde kîye de îna mi dî, hayê mi mi çin ya, mi dî ez a xur xur vûn, vûn awa zelal, awa zelal, ena kênê min a delal. Ez a diyerê tu vûn, mi dî, o ez xwu pê hesî, ez îna ûnîya nayet wêt xwu, ço pê nehesîyo. Pê bihesîn, pê mi yarî kerdîyen. Wecen çîyo tu, awa zelal kum a. Evuna tê gaz dûn mi. Belê. Eyvallah İlhami Hocam, teşekkürler. Allah teşekkür. Ustaz Mustafa Ballı. En ferheng tu bin diz nuşt sözlük. Tay vûn vatebend. Zazakî sözlük ir tay vûn vatebend. Yo cêk şinawit tira vûn, vûn vacename, tay vûn vatenome. İbrahim Bukan vat kalengi, kalengi. Yiz o qede nome nopa. Rojêk ma yê yo ca, ma en nome en gurîz hal kên înşallah. Ez tu ra pers, ena xebat, tu kê dest ke pê, tu kê qedna, ena xebati tu çi zehmet onti, çi sti xebtiyê, yanî derheq en ferheng xwu di 20,000 kelîme hatê, o tu vernî dî tu îna vato, tu vat, en rind ferheng, ferhengun en rindo dadî nusên. Tu îna vat, tirkî tu nuşt, en iyi sözlüğü anneler yazar tu nuşt. Vêjo ez enî pers. Maneyê çina ya? Anka ma qaydeyê çi zon may, ma von ana dil. Înso vernî may xwu ra, ma vaj may, ma vaj dadî, ma çawa vaj, yanî kê may xwu ra museyn. Kê zon may xwu ra museyn. May ma, xey may ma, mayon bîno erciyayêr nîya. Yîn zon xo zaf erciyaya zonî, zon ma zî erciyayo. Ma zî gerek ê xo ser xebat bike. En zon ma nîşî cêk nêerîna, ona nîyo. Eger Huma Teala eno daw ma se, ma gere pey în qal bik, pey în xebêr bid. Yanî mesela ena ya. Ona nîya xo rê. Zon ma ercîyayo, zon ma zaf ercîyayo, ma gere qîmetî bizon. Ma gere qîmetî bizon. Vun mesela ez yew qal vajo. Tu dî, Tirkî yew çî vonî, von dut ağacı. Ona nîya xo rê. Belê. Dut ağacı. Mesela Kurmancî de dara tu olarak vêrena. Belê. Fakat Zazakî de direkt tuyer ola. Tuyer vêrena. Belê, ma win darê tuyer, ma win tuyer. Tuyer, ona ma kuçor nêşini xeberê sîra ma vajî. Yanî, ona, tuyer vun, çayer vun, alunçiyer vun, xoxiyer vun. Vun, vun. Eyn ana wa, o maqsad ma vunî ki heskerdiş xo, ma va ki dua kerdiş xo, pey zon may xo vajî, yanî ay weşêr çîk çin o, ay weşêr çîk çin o. E vaco mi eno çawa nuştu, arêdayîş, en zon ma nênuştu, feqet ma arê dawo. Arêdayîş ason nîyo. Wî sek yew dar ra ma vaj ki yew tuyer ki sirok weşonenî, en qismî kon ay werte ona nîyo. Ki a orta ra arêdayîş ayno ason, enî ki min telîyo de. Ay kon min telîyo, arêdayîş ayno zehmet. Wellay en dêst mi ayno ra ruçikî ya, yanî mi ay arêday, mi 50 serr ay arêday. Yanî înşallah zehmet ma ona vengit nêşî. Ti têna nî, en Zazakî ser çend tên ez şinasnen, yanî hend xebtîyê, hend xebtîyê, sihet xo ke vîn, endek cehd ra xebtîyê, endek zaf xebtîyê, çunkî pê 1000 serr ra, nizdê 1000 serr o, belkî daha zaf o, îna en Zazakî en qede bêwar mendo, inkê zonayê ma sê şima newe pê hesîyê, newe bî hîşar, ena 40-50 serr o hema newe îna yo hîşartî virazîya, gure yo 1000 serr iz win ma yo 10-15 serrî di yo umr id biqed, niqedîyen, feqet Homa şima ra razî bo. Homa şima ra razî bo. Şima ra razî, şima ra razî. Ya zon ma weş, ez yew mesela qal biko, qusur ma nîn ya, belkî biney ena wa ortamot qalkerdiş nîya, ma qehwet goştarey maç kerdîn, futbol. Belê, çoy tîya çin yo, ço xerîb çin yo, ma bi xo bi xo yê, ti ma xo bi xo yê, ma serbest xebir bid. Yew embaz, veng ma çoy nişin. Yew, ma goştarey maç kerdîn, şima zon, emser futbol di yew sîstem virazîya, VAR sîstemî. VAR diye yew sîstem est futbol id. Enî yew embaz taximî heqaret bî de, hekemo heqaret kerde, o xolê yin VAR id îptal kerde, eniz warişt, qehwet warişt, va lelîya VAR dê şima ra kerd wa. Belê. Belê. Xocê mi. Belê. Îşte mesela ena wa, ho, yanî, zon ma weş o, yew yew çî est ena wa piro yen o înson vonî. Ez ferheng 50 serrî tu qedna, 50 serrî tu qedna? Ê, 50 serr. Wela 50 serr o qedna. Kê qedya tu kê da tabi îtya nusen wa temaşekarî wa tu ra beşnaw. Kê qedya? 2015. 2014. E, penê 2013 id qedîyo, e. Belê. E, 2014 di ma da viraştişi ma. Belê. Homa saet weş bid tu. Ma tu ra yona şîîr. 1000 heb, 1000 heb ma da. Ma da matbaa, mar 1000 heb vetî, feqet îno bi ke end durum mi rind iz nêbi, yanî ay, ma vajî ez pey poşmon nîyo, la ay heq matbaayî zî mi ra şi o. Ez zon, ez zon, ez zon. Mustafa Hoca, sual ma est mesela derheqê nomê ferhengî de, tay vûn qisebend de, tay vûn vatebend de, tay vûnî ferhengî. Alî Meymandar birê ma yo sualî est, ez helêk na tu ra persen, vercî Keke Suleyman ma ti ra yo îfadeyî bîyer. Tamam. Keke Suleyman. Tamam. Buyur hocam. Ez a gueşdarî kena. Buyur. Eka riyezê çine ya hîn? Riyezê çine ome? Kuma dîyer ha riyezid? Ma ena hewz hone in bestê peyî nema yo, hone mi nuşta, mi çend gelîm wen. Hone ez ayê bon, aya hola. Ez ha mirena. Kerem bik. Allah, Allah emir derg bid tu, emir derg bid tu. Mêrg tu ma nimêrg, ma in qede mevaj ez mirena. Ela wele xelas çin ya. Wele xelas çin ya. Ya, Huma emir derg bid, hocê ma. Huma emir derg bid, ama lazim şima. Allah razî, teşekkür kena. Şima ra razî. Zaf nîweşa çira ez weş nîbena. Şibûn rejûn ez ha hal xwir bermena. Yo derd girûn ho mi mil do wayê mi, ecel mi wayê, ez ha mirena, ez ha mirena. Yo derd girûn ho mi mil do wayê mi, ecel mi wayê, ez ha mirena. Ti ina nîweşî ez xwu sebena, zer veşena zerrû kelî helyena. En îlet pîs ho mi kişen wayê mi, dêrd mi girûn wayê, ez ha mirena, ez ha mirena. En îlet pîs ho mi kişen wayê mi, dêrd mi girûn wayê, ez ha mirena. Ina dinya hama wena qednena, nî rehetî dûna, nî guna gena. In çiyo dec girûn ho mi d wayê mi, teqet nîmend wayê, ez ha mirena, ez ha mirena. In çiyo dec girûn ho mi d wayê mi, teqet nîmend wayê, ez ha mirena. Ertuğrul vûn dinya bir nîheyena, pê in derdûn kulûn ez ha qedîyena. Wexti ome xelas çinya wayê mi, mi helalik wayê, ez ha mirena, ez ha mirena. Wexti ome xelas çinya wayê mi, mi helalik wayê, ez ha mirena. Tu weş nuşt, tu weş nuşt. Uca ez ha mirena mecaz. Yanî raşta ne? Yanî ez semê tu, ez zaf tu ra hes ken, maneyê aye ya uca. Nîyo? Nê, nê. Ma ro erişî. Nê, nê, mire. Gelê temaşakar, en bername ma şima eşkên YouTube ra sîyer bik, Twitter ra sîyer bik, Periscope ra şima eşkên sîyer bik. YouTube, kanal ma YouTube, şima Murat TV ya zî Abdullah Narin şima binus, YouTube şima eşkên vîn. Uca de yo ücret şima ra nigên, şima bên abone. Şima abone bî, şima en kanal ma kek, bername ma bî a, şima xeber gên, şima îna gonî sîyer kên. O bad gonî bernamî, bad bernamî zî en bername ma qeyd ben, şima çi wext musaît bî şima eşken tekrar, tekrar hîna sîyer bikir. Kanal ma r abone bîyen. Yo, ene diyînî zî en bername ma vila ken. Tirkî vun paylaşın, ma vun vilakerdiş. Vila ken. Hatta ma eşken vaj bar iz, barkerdiş iz belkî ben ama en musaît çî yê vilakerdiş, vilakerdiş îna paylaşma. Zaten paylaşmak esasen vilakerdiş de est. Vilakerdiş. Ez ke Mustafa Hoca yona şîîr ma tu ra bîyer. Ez xalê yew meseleyk, şima zon wext verî dêr eştîn merdimo ser. En yew merdim ez henî ma de, der dormarey ma, maqsed ma vaj, lacî çinî bi. Ena dêr erzîya ay merdum ser. Belê. Vun, nomê dêr Xalo yo. Vun, Xalo tutin pêşeno, asorê xo weşeno, zaf yî têsera medîn, wulay şima kişeno. Xaloy ma zaf zengîn o, ha pawey yew mezgîn o. Xalo wayêr hewt keynon, çi fayde lacî çîn o. Gurey Humay xerîbî, peynê dinya ra lac bi. Fek xaloy nêşin pêser, ena dêr sey îlac bi. Keyney dîyay kişt serî, lac xo naw çok serî, ucaxî şînî bîwû, kilaw naya kişt serî. Tira vûnû bavê mi, tira vûnû kalê mi, wa dost duşmen pey bizon, şînî bîwû warê mi. Ena wa yew çî. Etir şîîr Zaza vûn, şîîr Za. En nome, en yo şîîr mi est, nome yi Zaw, Za. Kelîme Za tena. Ez ay tir vûn. Keremî korcê ma. Ha. Mi dî şîîr. En şîîr de maqsed mi, ma de, kelîmû ma de za zaf yerîn. Za. Za maneyê dayî ra bîyayîş, ti zonî. Ma semêd edeb ma hîn nivûn, mesela qey însono ma nivûnî dadî cinî za, ma nivûn, vûn welidîya, kelîme erebkî ma şuxulnên. Ya ez vûn cîl qij bi, o qede kîbar vûn. Feqet qey heywono şuxulnên. Îna zaf kelîme est, qey edeb derheq cinîyot en kelîmo nivûn. Feqet kelîma esası maneyê dayî ra bîyayîş. O Zaza zî di heb za ûme yo ca bîyo za. Yanî beno go, mi va beno go, enîne ge goşdarîyê ma ko ma zaf vûn za, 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 za. So kelîmo xal za, wal za, em za, dat za, xal, îna ma vûn. Belkî ay ra ma ra vat Zaza. Zaten ço nome xwu ninon xwu a, şar nome tu non pe. Qij sok ben dayî bayî nona pa. Yo milet ay xerîb non pa. Yo milet nome xwu nona pa. Şar aya milet senî şinasna, nomeyîn o qeydo. En nome ez o qede mîr sankî, en qede yo xiyal virazîya, o mi ard yo ca mi nuştibi en çend serî vercû. Dadî lêr bi ma vûn za. Tut Zazû ra est, ti vûn Zaza. Kelîma heq her ca berz a, ti heq dima tim şu Zaza. Çira ma ra vacyo Zaza? Tay vûn Sasanî bîyo Zaza. Tay zî vûn Za, Za bîyo Zaza. Zaza naw welat ma Zaza. Lacî xal ra ma vûn xalza. Lacî em ra vacyen emza. Qicî ap ra zî vac datza, deza, merdimatî di hol ib Zaza. Ti lac wayê min ê warza, tut birê ra zî vac birarza. Qelb çoy meşkin, biger riza, Homa tu ra razî bi Zaza. Lac mîrî ra ma vûn mîrza, yo vil ra zî ma vûn kulbiza. Qala tirş duestîr mîraz a, ti holo xwu rî duestik Zaza. Nome waştîyê mi Naz a, ya hem rind a hem fekbaz a. Ez eşq yê ra berengaz a, bîye diyerû pê eşq vaj Zaza. Sêr kueyûnd ez yo diyarbaz a, fêkîyê dare mi guaz a, guazîyerê yê dilengaz a, bî hol ib bena hol Zaza. Sîwon dewa pîl gaz a, Çolîgî dewa rind az a, saya weş şîrin a miz a, dew ma zaf rind bizûn Zaza. Ruecêk ti bên berz şin feza, wa tu di bib yo mulahaza, qetîyen mevac ez ez a, Homey xwu vîra mek Zaza. Emir ma qedya yo lehza, îxtîyarî ma rî sê payîz ya, ti qê xeyr zaf bikir teqza, axret xwu vîra mek Zaza. Ez zaf niweş a, maraz a, gijik sipî û hêrdîş buez a, sêr mi ra vîyêrt ez kuz a, extîyarûr hurmet bik Zaza. Xayin nivûn ez yo xwez a, vûn ez hol yo umbaz a, wi peynî di vînen yo ceza, ra mek hîşar ib Zaza. Sayê pey payîz ra vac payza, aletê citêr engaz a, her ra virazîyena diyeza, ma peynî di şin bîn her Zaza. Nome yo eşîr Tawz a, yo dewê ma ez Tawzlê Rîz ya, nome ena aw le diz a, ti sê aw ezîz ib Zaza. Yo birê ma vûn ez Laz a, Çerkez iz vûn ez Çerkez a, ay bîn ra iz ma vûn Abaza, holud biratî bik Zaza. En feqîr peynî di eşt îmza, neheq ters ver tersa, lerza, cahîl sê diwara biza, cahîl ra zaf dûr şu Zaza, cahîl ra zaf dûr şu Zaza, cahîl ra zaf dûr şu Zaza. Ma ena zin qede va. Eyvallah. Saet weş hocam. Belê. Inkê kom von? Wa gîştê xwu werat. Mi melimtî kerda, ez îna persa, ez sok persa gereka gîşt werat. Kekê Silêman, tu iz, şima iz bektî kerda. Şima iz swapê xwu çî muejnên merdim. Hukum merdim, muejnên merdim. Rêde, rêde gereka o tî do. E, rêde gereka o qeydo. Yo dîk mi est, cara ti vûn o baxçê ma, ti vûn axo beg. Îna yo çîyî est, yo enqede yo haweyî, yo tafreyî esto, hukum yi ti vûn nê Trump o qeydo, nê Putin o qeydo. O qeyde. Yanî her kes cê xwu di vûn, tirkî vûn, her horoz kendi çiftliğinde öter vûn. Ama vûn erken öten horozun başı kesilir, enez buzun ha. Rojêk ma Îna ma vaj dîk mi beşnaw. Belê, Îtya de tay mesaj est, ez ay mesajû bonî. Mesela, ma o wext, ha, İlhami Gelen şair, şair ma Darenî zaf meşhur şair o. Türk Siromu şira erşawen Mustafa Hoca. Çimon mi ser, çimon mi ser. Ez der selomon keno. Ma di vun day, şima di vun may. May. Yer, xoxyer, alunçer. Bütün meyve ağaçları vun, er, ar eki alır vun. Pê o qede bên dar meyvî. Ali Meymendar nuşkar ma Ewropa de sözlük vunî qisebend, vatebend, yan zî qisebend Zazakî ya, ferheng Zazakî ya. Ayê persen, Mücahit Sağlar, Allah tu ra razî, xizmet şima pîl von. Homa tu ra razî, Üstad Mücahit Sağlar. Ali Meymandar, qisebend, ferheng, emegun do zaf ercîyayo, nuşkarê ma weş û war bo von, pîl von, tu teşekkür ken. Nihat Kaya von, en destun tu xebatkaro, mar kelîme vîjne ard, pêser kerd ferheng. Mar zaf değerli, ti weşî bon, tu von, Mustafa Hoca, tu teşekkür ken semedena xebatê tu. Mücahit Sağlar, birê ma keno, ez selimo keno. Belê. En kitab ferhengî ma senî eşkên temîn bikir. Şima eşkên Mustafa Balli, Facebook uca, özelî ra, çî o Messengerî ya hesabî ra uca ra şima eşkên uca ra ez cir mesaj bişiraw, adres xwu şima şirawên, şima erşawen veya ege hê îtya Darenî Çolîgî di, nizdî di est se haval, mi di çend heb est ez eşken bid şima, şima mesaj berdê mar, ma îrtibat nun rê înşallah. Înşallah. Ereb von, Ereb Zazur vun zerza qismek o qede çî biyo. Belê. Nihat Kaya, şîîrê Mustafa zaf weş ib. Tutuncî ma holinkêr, ey keney benî dadî, ey kenê benî mayî, co nîvon zonî baban, vonî zonî dadî. Ocaxê zonî pê zon dadî beno şênî. Belê, yanî, ço nivon zon babî, vun zon dadî. Ena zon qede ya. Mi zaf ke derg, mi zaf ke derg, mi şima eciz ke, Kekê Silêman, awa zelal ma wazê. Awa zelal ma vajê. Awa zelal. Ez tersena şewa tarî, ne zîr kena ne de yarî. Ez tersena şewa tarî, ne zîr kena ne de yarî. Derdon pira ez helyawa, hesron çimon kena warî, hesron çimon kena warî. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Şew dîyena ez bermena, qehrûn ina dinya wena. Şew dîyena ez bermena, qehrûn ina dinya wena. Zerrê cîgêr mi vêşawo, ez nîzûna ha se bena, ez nîzûna ha se bena. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, Ez nêweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal. Ez nêweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Ez wabîya ti kênê mi, bin çi adir ti eşt kê mi. Ez wabîya ti kênê mi, bin çi adir ti eşt kê mi. Mi het xwu ra tu helal kerd, înat mekir delalê mi, înat mekir delalê mi. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal. Ez nêweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Evet. Kekê Silêman, ez ume Çolîg, ma xeber dun Nihat Kaya Bey. Ma pîya bineyna, ma yo bîno vîn. Nihat, ben, ben. Ti şinasnên? Wey, ne, sen nişinasnen? Ez ya ben şinasnen, mi vîr nîn, ma yo bîno dîyo, mi vîr nîn. O îtya yo heval ma est tim bahsî ken, ez qeyla vîn, înşallah ma, ez ume Çolîg ma şin, hîn konca va ma uca di yên yo ca înşallah. Înşallah. Belê, ma Ustaz Mustafa. Aleyküm selam. Buyur hocam. Ma ti ziyed ra aciz kêm, yanî mi hesab mi ra mi vatê ti niweşê, en temaşakar ma belkî niyozun, Mustafa Beg her reşun tedawî yen, yanî en çîzî, en bername ma umyayîşî pê yardim qijî yê o qede, yanî inkê durumî, saetî hol nîyo, cîr duayê biken. Ma yona şîîr tu ra bîyer, ma zîyed der nikênemiş. Mi şima dî ez bîyo baş o, yanî, îno ena bizonîn yanî. Evet. Sey şima, sey şima merdimon ercîyayo mi dî, nefes mi verdîya. Îno bik ena yew ma vaj hênî ser wina mi nişta. Ben ma bonî. Kerem bikir. Ma ena wa vat rayêr hênî zaf derg û heme ca bîyo zergû. Dest xo fîn mîn destî mi, peynê dinya tim merg û. Lez kîn, sawlon xo pay kîn, ên xorton mar ca akîn, wa şar xo r kaykerdiş vîn, beron şibako akîn. Govendey xo raşt bikîn, merdimon xo aşt bikîn, wa çew şima ra nêdec, rayêr xo tim raşt bikîn. Wa lîng şima bileqî, şima buk mîn ereqî, deston yemno meverdîn, wa çîm hesud biteqî. Zoma û vêvek pêr konî, rindor heme çî konî, semêd xatirî şima aşma û roj têd akonî. Zerr ra heskerdiş weş û, têd pîrbîyayîş weş û, Humay mirad yîn biko, en veyvey ma zaf weş û. Maşallah. Eyvallah. Eyvallah, saet weş, saet weş. Emir der. Huma şima ra razî. Çar ponc, evon de hîrê çar sêr vêrcû, ez bîya niweşe. Haşa huzur, îdrar ra bîya rahatsiz, ez pê torbe gêrên. Çar aşm o qede. Ez şiya Diyarbekir çend doktoru şiya, Çolîg şiya, şiya Îstanbul, şiya Xarpiyet. Yanî doktoru va qatiyen ena niweşîyê to hol nibena. E kom şiya, yo umid nida mi. O behcê Allah şîfa da, ez bîya weş, ez hin bîya weş, vercu ez o qede weş nîbîya. O soke niweş bîya, xestexune de bîya. Mi yo çî nuşt, yo şîîr mi nuşt, ez niweş a. Yedî. Ez ay şima rê von. Ma goştarey bik. Xocê. Sok hele kî bena teng, kî çî, ina çî kuên vîr kî nusên. Ez niweş a, derd mi giron. Hey wax dayê, ez niweş a. Erd têşonî rê îlac varon. Hey wax dayê, ez niweş a. Doktor gêrên derd mi rê çare, nidîyo darbe mi rê yo dare. En çit o umo mi sare, hey wax dayê, ez niweş a. Ez zaf doktoru ra gêra, zaf vaş dê arî kueyu ra, şîfa waşt mi Allay xwu ra, hey wax dayê, ez niweş a. Çend niweş a ez Allah zon, weş hal niweş ra çîk nîyozon, ez en derd xwu ha tu ra von, hey wax dayê, ez niweş a. Niweşî mi rê Allay nuşta, en deco ez pênî kişta, bîçare cê xwu di runîşta, hey wax dayê, ez niweş a. Ya Rabbî, mi rê guna menus, sabir kerdiş sewab binus, hal niweş niweş ra bimus, hey wax dayê, ez niweş a. Homa mi rê rehet bik cefa, dosto xwu ra ez pawen wefa, pê sabir ez vînen şîfa, hey wax dayê, ez niweş a. Wextig darbê mi decena, ço nîyozun ez çi oncena, sankî ez ha gon vecena, hey wax dayê, ez niweş a. En feqîrî dua bikên, duon xwu di yê vîra mekên, dua çinî yo la ma sekên, hey wax dayê, ez niweş a. Homa şîfa bid pîyorê niweşû ma. Ma ina dua bikir, înşallah niweş ma bên weş. Saet weş bu. To nefes ma berda. Huma to ra razî. Homa to ra razî. Kekê Suleyman. Ena berim ez tu çina va? Ma tu ra yo xêr nêdî, zalim dünya. Ma tu ra yo xêr nêdî. Her ruej qoxi, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Her ruej qoxi, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Bisilmonê hêver çimon ma kişên, bisilmonê hêver çimon ma kişên. Bê xirabî yo tek holî çira ma nêdî. Bê xirabî yo tek holî çira ma nêdî. Ey wax dünya, ti zalima xayina. Ey wax dünya, ti zalima xayina. Qe ti çoyir dest nîbena, ha xapînena. Qe ti çoyir dest nîbena, ha xapînena. Ina dünya ha pê qehrûn vîyerena. Ena dinya ha pê qehron vîyerena. Çira ma nîzonên peynî yê ma se bena. Çira ma nîzonên peynî yê ma se bena. Dinya veng a, feqîrûnir qe teng a. Dinya veng a, feqîrûnir qe teng a. Yetîm mazlum kişên ez yin vera mirena. Yetîm mazlum kişên ez yin vera mirena. Eywax dinya, ti zalima xayîn a. Eywax dinya, ti zalima xayîn a. Qe ti çoyir bes nîbena, ha xapînena. Qe ti çoyir bes nîbena, ha xapînena. Homa saet weş bid şima. Ustaz, saet weş. Ma hesa ma ra mi va ez yo saet tu ancax çî vina ti rahatsiz yê. Feqet nîm saet iz vîyert. Ma îtya ra tu ra sual ma peyin ma enê vûn. Ti en temaşakaro ma ra derheq zazakî de, derheq zonî de, xeberdayîşî de, qico xwu de xeberdayîşî de, kêyo xwu de, hevalo xwu de xeberdayîşî de, derheq enê de yo mesaj ma tu ra gên û ma xatir wazên. Wele vatê ma eno ke ma pey zon may xwu xeber bid. Ke en weş pey zon may xwu emnu ra fêm kên. Yanî, înşallah, înşallah înson ma îta ra pey, heyan anka zi maqsad qismik înson duyarlî bî, aya wa têr gêray, feqet ma wazenî ki îta ra pey zi înson ma pey zon may xo qal bikî, û ena ser xebat virazî, ay weşêr çik çin o yanî. Homa saet weş bid tu. Homa şima ra razî bo. Belê. Keke Süleyman, ma tu ra yina yo mesaj biyer, o xatir ma wazên. Çünkü yo çi, Kazıoğlu heval ma, mi ra yo istek waşt. Ez istekî biyar ca, ondan sonra ez xatir wazena. Herhalde in program ma qefelne nîyo. Mustafa Hoca Mince ra wirişt, ome semed, zaten nome Zazakî eşnawit, çî ben weş. Ben weş, feqet ma hema ho tedawî dewam ken, her weşin fîzîk tedawî. Niweşî iz herhalde kas boşalması, sinir boşalması, o kadar yo çîyo. Yanî mesela nişken kalem biger, nişken xo dest tepîş, misal. Belê, rahatsız ma, ziyad ra rahatsız nîyek e. Wellay sinir xarabiyetî esto, şima qusur mi nîyon, feqet mi şima dî, ez emş bîyo başi, înşallah ma yên yew ca, yanî ma ena xebat iz dewam ken. Înşallah. Înşallah ma pîya yên yew ca, ma pîya gêrên iz înşallah, ti bên hol înşallah. Ez bîya hol. Mi ra doktor, evûn de 30 heb doktoro eşya, epey iz mi perê xerc kê. O eşya profesorî va filon kes zaf hol, biyebon kes zaf hol, eşya Îstanbul eşya, Îstanbul hîrye çer doktor eşya. Yo tek niva ti bên weş. O mi zî va, mi va, şîfa doktor nidon, doktor bên sebeb. Şîfa Allah don, mi xwu rê Allah ra şîfa waşt, Allah şîfa da. O dadî babî mi zî, dadî û babî mi zî mi rê duayê ke, dostu zî mi rê duayê ke, pê duo yin ma bî hol, înşallah ti zî bên hol, dost tu, înşallah, înşallah. Tu, tu duayê ken înşallah, ti bên hol. Ez şima r, xocey xwu r, ay merdumik tebera qatılmış bîyo, ez ayno pêrin ir teşekur keno, Huma şima ra razî bo. Ez vaco xatir bi şima. Ser çimû ser. Keke Süleyman? Evet. Birê mi bi mehkum, esker kot dima, esker kot dima, nîmê şewid rema, ome warê ma, ome warê ma. Ma va ma ca bidîyê, muxtar nîverda, muxtar nîverda. Hukmat xeber guret, va cad bidên ma, va cad bidên ma. Eywax dayê, eywax, birê mi kişya, birê mi kişya. Adir kot zerrê mi, cîgêr mi veşa, cîgêr mi veşa. Eywax dayê, eywax, birê mi kişya, birê mi kişya. Adir kot zerrê mi, cîgêr mi veşa, cîgêr mi veşa. Mufrezê dormalê birê mi guret, birê mi guret. Gulênê pamyon çimon ra adir vet, eywax adir vet. Cinazê birê mi hukmat ma nîda, hukmat ma nîda. Gelê biron in çi zulum, in çi derd, zulum in çi derd. Eywax dayê, eywax, birê mi kişya, birê mi kişya. Adir kot zerrê mi, cîgêr mi veşa, cîgêr mi veşa. Birê mi kişyawo, ez xwu rê se bena, ez xwu rê se bena. Day mi beşnaw, heq xwu helal nîkena, helal nîkena. Birê mi, birê mi, cîgêr dadê mi, cîgêr dadê mi. Înke ez qesas bi kumî ra gena, kumî ra gena. Eywax dayê, eywax, birê mi kişya, birê mi kişya. Adir kot zerrê mi, cîgêr mi veşa, cîgêr mi veşa. Eywax dayê, eywax, birê mi kişya, birê mi kişya. Adir kot zerrê mi, cîgêr mi veşa, cîgêr mi veşa. Evet. Maşallah. Evet. Ez bütün hevalên xwu silumûn xwu erşawena. Kes sabir ma gueşdarî kerd, Allah pêrûna razî. Humay kemoney şima nêk. Amîn, ma pêrûna. Buyur hocam. Gelê temaşekar, bername ma îtya de qedîyan. Ver xatir waştiş, ez hîna en meymanû xwu bid şinasnayîş, tay temaşekar ma persên. Mustafa Balli, serê 1961 de yene bîyo. Lîse wenda, zewecnayo û ponc heb eyelî estî. Taxim Yenî topkê kerda, eleqe yo şîîr yo tîyatro esto, rind yo şîîr wendox o, zûn zazakî û tirkî de zaf şîîr yê est û rind yo masecî yo. Rind yo masecî yo. Tirkî zî ez vayîş belkî fom nêk. 1961 yılında Mustafa Ballı Diyarbakır'ın Han ilçesinde doğdu. Lise mezunu, evli ve beş çocuk babasıdır. Amatör futbol oynadı. Şiir ve tiyatro ile yakından ilgileniyor. Yazdığı birçok şiiri var. İyi bir şiir okuyucusu, aynı zamanda iyi bir balıkçıdır. Yayınlanmış elimdeki şu Ferheng Sözlük Zazaca Türkçe sözlüğü var. 20.000 kelimeden oluşan 15 yıllık bir emeğin mahsulüdür. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gele Süleyman abim, onu tekrar onu da tanıtmak istiyorum. Tanımayanlar olabilir. Bizim programımız Türkiye'den ve yurt dışından birçok ülkeden seyredildiği için sonradan programa katılanlardan tanımayanlar olabilir. Süleyman Ertuğrul Bingöl'ün meşhur, değerli bestekar ve şairidir. Zazaca ve Türkçe iki dilde hem şiir yazıyor hem beste yapıyor. Gönül insanıdır, dosttur, dost canlısıdır. Süleyman ağabeyi kelimelerle anlatamayız, ancak kendisini tanıyanlar, tanımak için kendisini görmek lazım. Teşekkür ederim. Belki turist çekeriz böyle Bingöl'e, değil mi Süleyman abi? Vallahi bilmiyorum hocam, o artık senin marifetin. Bilmiyorum. Benim bir marifetim yok. En bername ma îtya di qedîyan, ma şima ra xatir wazên, Homa selametîye xeyr bid şima. Hocam, ez eşkeno yew çîk vaco? Belê? Hocam, ez eşkeno yew çîk vaco? Kerem bikir. Ay yazı binî de Mustafa Bal olarak veren Mustafa Ballı. Ballı, belê. Mustafa Ballı, belê. De vindir. Ballı, Ballı ferq nêken. Mi baba. De vindir. Ferq nêken ya ki, ay o abuz ben. Ez bonce. Mustafa Ballı olarak ver, rind ben. Ez zaf teşekkür keno şima r. Ez şima teşekkür ken. Belê, değerli izleyicilerimiz, ma ina tada tirkî, ma en kurm xo canlı verdo. Ma ge tirkî kar ken, ge zazakî, înşallah ruej yen, ma ayîz vînên, ma zon xo tena kar ken. O qij ma zon ma kal bik. Zaten xeyret ma, çî ma eno, derd ma, keder ma iz eno. Îtya ra ez şima pîyorin ra xatir wazen, Homa selametîye xeyr bid, şewê şima xeyr bo. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.